어허. 일찍 가둘러. 오늘 나도 끝내 비워라. 그래, 욕세 뽑히지 뭐야. 저러이씨, 그나 뚜껑을 해봐. 도미 제마 깔아먹어, 이제 말일까. 오싸, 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 오싸. 어이 kui viisakas. Oi kui viisakas jõulueelne auk. Oi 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 tasakesi 0,04 0,04 jõhvikene, õigemini nöörikene, ikka see sama hea vestiini kumm. Oi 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 kui kena, oi kui kena. Oi kui ilusti, oi kui ilusti. Ai, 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 ai. Väga ilus. Oi, ai, ai. No kas teie prõõm saaks meele enne tööle minekut käia ära? Oi, ai, ai. Nii. Proovime ta nüüd siin ühe käega. Nüüd. Pealt vaatajad ka tulevad. Kurat, siukse kala välja võttu, kui lait on nii lohkes ja mingi ullikene siin. Tarvis. Oi, oi, oi. Oi, oi. Et kui sa saad äkki tulla siia alla filmida, ma kohta ei ole näitanud, ma pärast on seda videot üles panna, et filmi on kala kohta, et ümbrus nagu naha eriti ei ole. Mina võin pildile jääda. Pärast, et mulle 0,04 nöörikene. Ja proovisid ahvenata. Ikka ahvenata, vaata, mis kumm mul otsas on. See maa. Oi, oi, oi. Kurrat. Ja jälle see samane. Vaata. Jälle see samane kumm, millega ma siin mõned aastat tagasi sain. 2,7, kui ma ei eksi. See võib sinna samma kanti minna. Ikka see samane vestiini roheline kumm. Oi kurat. Nii, pane nüüd seal kinni, kurat, ma teen kaalu.